Pertama, yaitu mengenai fenomena selain dropout. Fenomena selain dropout menggambarkan kondisi siswa yang secara fisik hadir di sekolah, namun tidak secara mental, emosional, dan motivasional. Siswa mengikuti pembelajaran hanya sebatas kewajiban administratif tanpa keterlibatan aktif. Hal ini menunjukkan kegagalan sistem pendidikan dalam membangun pembelajaran yang bermakna. Sekolah masih terlalu berorientasi pada capaian nilai, ujian, dan kelulusan, tetapi tidak pada proses pembelajaran yang mengajarkan etika dan kebutuhan peserta didik. Selanjutnya, apa faktor penyebab dari fenomena selain dropout? Yang pertama, yaitu metode pembelajaran yang monoton dan berpusat pada guru. Yang kedua, terbatasnya media dalam strategi pembelajaran. Yang ketiga, tekanan akademik dan tuntutan nilai yang tinggi. Selanjutnya, yang keempat yaitu kurangnya komunikasi terhadap guru dan siswa. Lantas, upaya apa yang dapat kita lakukan untuk mengatasi fenomena tersebut? Nah, pertama yang dapat kita lakukan yaitu menerapkan pembelajaran aktif, kreatif, dan relevan. Yang kedua yaitu menguatkan peran guru BK dalam mendampingi peserta didik. Selanjutnya yaitu mengembangkan pendekatan pendidikan yang berorientasi pada karakter. Yang selanjutnya yaitu menciptakan lingkungan sekolah yang aman dan menyenangkan. Fenomena yang kedua yaitu sebaran sekolah yang tidak merata dan tingginya anak yang tidak sekolah. Ketidakmerataan sebaran sekolah menjadi faktor utama tingginya jumlah anak yang tidak bersekolah. Keterbatasan akses, jarak, dan fasilitas pendidikan menyebabkan banyaknya anak kehilangan kesempatan untuk memperoleh pendidikan yang layak. Pemerataan pembangunan sekolah dan peningkatan akses pendidikan dilakukan agar seluruh anak dapat menikmati hak pendidikan secara adil dan merata. Ketidakmerataan sebaran sekolah menyebabkan banyak anak Indonesia yang tidak menempuh pendidikan. Kondisi geografis Indonesia yang luas membuat akses pendidikan menjadi tidak merata. Apa faktor penyebab dari hal tersebut? Yang pertama, yaitu jumlah sekolah yang terbatas di daerah terpencil. Yang kedua, jarak tempuh sekolah yang terlalu jauh. Yang ketiga, sarana transportasi yang minim. Yang keempat, kondisi ekonomi keluarga yang rendah. Yang kelima, rendahnya kesadaran orang tua akan pentingnya pendidikan. Lantas, upaya apa yang dapat kita lakukan untuk mengatasi hal tersebut? Pertama, yaitu pemerataan pembangunan sekolah di seluruh wilayah. Yang kedua, program bantuan pendidikan bagi keluarga yang kurang mampu. Yang ketiga, penguatan pendidikan non-formal dan sekolah terbuka. Yang keempat, kerjasama antara pemerintah pusat, daerah, dan masyarakat. Yang ketiga yaitu tentang angka anak tidak sekolah berdasarkan jenjang dan wilayah. Angka anak tidak sekolah dipengaruhi oleh perbedaan jenjang pendidikan dan wilayah tempat tinggal. Daerah dengan akses dan fasilitas yang terbatas cenderung memiliki jumlah anak yang tidak sekolah lebih tinggi, terutama pada jenjang pendidikan. Pemerataan layanan pendidikan dan peningkatan akses sekolah di seluruh wilayah langkah untuk memberikan layanan untuk anak. Nah, adapun faktor penyebabnya yaitu yang pertama adanya biaya pendidikan lanjutan yang dianggap mahal, kemudian kebutuhan anak untuk membantu ekonomi keluarga, yang ketiga pernikahan usia dini, yang keempat kurangnya sekolah menengah di wilayah desa. Nah, adapun upaya peningkatannya yaitu program bantuan pendidikan berkelanjutan, yang kedua penyediaan SMA atau SMK di wilayah pedesaan, yang ketiga edukasi kepada masyarakat tentang pentingnya pendidikan lanjutan, yang keempat pencegahan pernikahan dini melalui pendidikan keluarga. Nah, kemudian pada permasalahan yang keempat yaitu ketidaksesuaian pendidikan dengan dunia kerja. Ketidaksesuaian pendidikan dengan kebutuhan dunia kerja menyebabkan keterampilan lulusan belum sepenuhnya relevan dengan tuntutan lapangan pekerjaan. Akibatnya, penyerapan tenaga kerja menjadi kurang optimal. Ketidaksesuaian terhadap dunia kerja perlukan penyelenggaraan antara sistem pendidikan dan kebutuhan dunia kerja agar lulusan lebih siap dan kompeten. Adapun faktor penyebabnya yaitu yang pertama, kurikulum belum menyesuaikan terhadap perubahan zaman. Yang kedua, minimnya pendidikan keterampilan dan praktik kerja. Yang ketiga, kurangnya kerjasama lembaga pendidikan dengan dunia industri. Yang keempat, lemahnya perencanaan karir siswa. Adapun upaya peningkatan dalam permasalahan tersebut yaitu
Yang pertama, penyesuaian kurikulum berbasis kebutuhan industri. Yang kedua, penguatan pendidikan vokasi dan keterampilan. Yang ketiga, program magang dan praktik kerja industri. Yang keempat, bimbingan karir sejak jenjang pendidikan menengah. Permasalahan kelima yaitu ketimpangan infrastruktur dan fasilitas sekolah. Di mana ketimpangan infrastruktur dan fasilitas sekolah ini adalah kondisi ketidakmerataan sarana dan prasarana pendidikan yang menyebabkan perbedaan kualitas layanan dan kesempatan belajar bagi peserta didik, di mana berdampak pada kesenjangan mutu pendidikan antar sekolah dan wilayah. Perbedaan kondisi infrastruktur sekolah menciptakan kesenjangan kualitas pendidikan. Contohnya seperti sekolah di perkotaan umumnya memiliki fasilitas lengkap, sementara sekolah di daerah terpencil masih mengalami kerusakan bangunan dan keterbatasan sarana. Kondisi ini berdampak langsung pada efektivitas pembelajarannya. Selanjutnya, faktor yang mempengaruhi ketimpangan infrastruktur dan fasilitas sekolah. Yang pertama yaitu keterbatasan anggaran pendidikan di daerah tertentu, di mana tidak semua daerah memiliki kemampuan keuangan yang sama. Contohnya, daerah dengan pendapatan rendah menghadapi keterbatasan anggaran untuk membangun, memperbaiki, dan melengkapi fasilitas sekolah. Akibatnya, sekolah-sekolah di wilayah tertentu memiliki sarana prasarana yang kurang dan tidak memenuhi standar pendidikan yang layak. Yang kedua yaitu sulitnya akses wilayah yang terpencil. Wilayah yang terpencil umumnya memiliki kondisi geografis yang sulit dijangkau, seperti daerah pegunungan, pedalaman, dan daerah kepulauan. Akses transportasi yang terbatas menyebabkan bahan bangunan, peralatan sekolah, dan tenaga teknis menjadi terhambat. Hal ini membuat pembangunan dan perawatan fasilitas sekolah berjalan lambat dan biayanya lebih mahal. Yang ketiga yaitu kurangnya pengawasan pembangunan fasilitas. Pada pengawasan yang lemah dalam proses pembangunan dapat menyebabkan kualitas bangunan tidak sesuai standar, keterlambatan penyelesaian proyek, bahkan penyalahgunaan anggaran. Tanpa pengawasan yang efektif, fasilitas sekolah yang dibangun berisiko cepat atau rusak, tidak dapat dimanfaatkan secara optimal oleh peserta didik. Upaya peningkatannya yang pertama yaitu membangun sekolah di daerah terpencil. Pembangunan sekolah di daerah terpencil bertujuan untuk memperluas akses pendidikan yang merata. Yang kedua yaitu pemerataan anggaran pendidikan. Pemerataan anggaran pendidikan dilakukan dengan mengalokasikan dana berdasarkan kebutuhan dan kondisi daerah, bukan semata jumlah penduduknya. Yang ketiga yaitu melakukan pemantauan dan evaluasi fasilitas secara terbuka. Pemantauan dan evaluasi secara terbuka ini penting untuk memastikan fasilitas sekolah tetap dalam kondisi baik dan sesuai standar. Yang keempat yaitu melibatkan sektor swasta dan masyarakat, di mana keterlibatan sektor swasta dan masyarakat dapat memperkuat pembangunan fasilitas sekolah melalui program tanggung jawab sosial, kemitraan, dan bergotong royong. Partisipasi ini membantu menutupi keterbatasan anggaran pemerintah sekaligus memberikan rasa tanggung jawab terhadap keberlanjutan fasilitas sekolah. Permasalahan yang keenam yaitu minimnya kompetensi guru dalam proses pembelajaran. Minimnya kompetensi guru dalam proses pembelajaran menyebabkan pelaksanaan pembelajaran kurang efektif dan berkualitas, sehingga berdampak pada rendahnya pemahaman, keterampilan, dan pengembangan potensi pada peserta didik. Kompetensi guru sangat menentukan kualitas pembelajaran. Guru yang kurang kompeten cenderung menggunakan metode ceramah yang menonton sehingga siswa pasif atau siswanya lebih cepat bosan. Proses pembelajaran tidak berkembang dan tujuannya pendidikan sulit tercapai secara optimal. Selanjutnya, faktor yang mempengaruhi permasalahan minimnya kompetensi guru dalam proses pembelajaran. Yang pertama, kurangnya mengikuti pelatihan dan pengembangan. Guru yang jarang mengikuti pelatihan dan pengembangan cenderung memiliki keterbatasan dalam memperbarui pengetahuan, metode pembelajaran, dan strategi mengajar. Yang kedua, yaitu kurangnya pengawasan teknologi pembelajaran. Minimnya kemampuan guru dalam memanfaatkan teknologi pembelajaran seperti media digital, platform daring, dan perangkat TK menyebabkan proses pembelajaran kurang variatif atau kurang asik
dan tidak sesuai dengan tuntunan era digital. Yang ketiga yaitu beban administrasi guru yang tinggi. Tugas administrasi yang berlebihan seperti pengisian lapor, dokumen penilaian, dan kewajiban birokratis menyita waktu dan energi guru. Kondisi ini mengurangi fokus guru pada persiapan pembelajaran dan pengembangan kompetensi profesional. Yang keempat yaitu rasio guru dan siswa yang tidak seimbang. Ketidakseimbangan jumlah guru dan siswa, terutama ketika jumlah siswa terlalu banyak dibandingkan guru, menyebabkan proses pembelajaran yang kurang efektif. Guru menjadi kesulitan memberikan perhatian individual kepada siswa, sehingga kualitas pembelajarannya dan hasil belajar cenderung menurun. Upaya peningkatannya yang pertama yaitu penyesuaian kurikulum berbasis kebutuhan industri dengan perkembangan kurikulum dan kebutuhan dunia industri agar materi yang dipelajari relevan dengan kompetensi yang dibutuhkan di dunia kerja. Penyesuaian ini membantu lulusan memiliki pengetahuan dan keterampilan yang sesuai dengan tuntunan pasar kerja sehingga mengurangi kesenjangan antara pendidikan dan dunia usaha. Yang kedua yaitu penguatan pendidikan vokasi dan keterampilan. Pendidikan vokasi menekankan penguasaan keterampilan praktis dan keahlian yang teknis. Dengan memperkuat pendidikan vokasi, peserta didik mampu bekerja yang siap pakai, meningkatkan daya saingan lulusan, dan membuka peluang kerja yang lebih luas. Yang ketiga yaitu program magang dan praktik kerja industri. Program magang dan praktik kerja industri memberikan pengalaman kerja nyata bagi peserta didik. Melalui kegiatan ini, peserta didik mampu memahami budaya kerja, mengaplikasikan teori ke praktik, dan membangun jejaring profesional yang bermanfaat untuk memasuki dunia kerja. Yang keempat ada bimbingan karir sejak jenjang pendidikan menengah. Bimbingan karir sejak dini membantu peserta didik mengalami dan mengenali minat, bakat, dan potensi diri, sekaligus memahami berbagai pilihan pendidikan dan pekerjaan. Dengan arahan yang tepat, siswa dapat merencanakan jalur pendidikan dan karir secara lebih matang dan realistis. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang artikel jumlah guru ideal tetapi distribusi tidak merata. Analisis yang saya dapatkan, kondisi ketika ketersediaan guru secara kuantitas sudah memadai, namun penempatannya tidak profesional dan tidak sesuai kebutuhan wilayah atau satuan pendidikan. Hal ini menyebabkan terjadinya ketimpangan akses pembelajarannya, efektivitas pengajaran yang tidak optimal, serta kesenjangan mutu pendidikan antara sekolah dan kelebihan guru dan sekolah yang kekurangan tenaga pendidikan. Secara nasional, jumlah guru tergolong mencukupi, namun distribusinya tidak merata. Daerah terpencil kekurangan guru, sedangkan daerah perkotaan justru kelebihan guru pada bidang tertentu, berdampak pada ketimpangan mutu pendidikan. Faktor yang saya dapatkan yang pertama, sistem penempatan guru yang belum efektif. Yang kedua, kurangnya insentif bagi guru di daerah terpencil. Faktor yang ketiga yaitu terhadap kenyamanan dan fasilitas wilayah. Upaya peningkatan yang saya dapatkan yaitu melaksanakan redistribusi guru ASN, pemerintahan memindahkan guru ASN ke daerah dan sekolah yang mengalami kekurangan guru agar kebutuhan tenaga pendidik terpenuhi profesional. Yang kedua, penempatan guru ASN di sekolah swasta, memberikan kewenangan kepada pemerintah daerah untuk menempatkan guru ASN di sekolah swasta yang kekurangan tenaga pengajar. Yang ketiga, penguatan regulasi dan kebijakan. Redistribusi guru didukung oleh Permendikdasmen dan Kemendikdasmen sebagai dasar hukum pelaksanaan kebijakan. Saya akan menjelaskan tentang materi yang terakhir, yaitu akses terbatas terhadap teknologi pembelajaran digital. Akses pembelajaran teknologi dan pembelajaran digital menyebabkan proses belajar tidak berjalan dengan optimal dan memperlebar kesenjangan kualitas pendidikan, terutama antara wilayah yang memiliki fasilitas teknologi memadai dan yang belum. Keterbatasan akses teknologi memberikan kesenjangan digital antara siswa perkotaan dan siswa perdesaan.
Padahal kurikulum saat ini menunjukkan literasi digital. Ketertinggalan ini berdampak pada kesiapan siswa menghadapi dunia kerja yang semakin berbasis teknologi. Faktor penyebabnya yaitu yang pertama ada infrastruktur internet yang belum merata, yang kedua ada keterbatasan perangkat teknologi, yang ketiga rendahnya literasi digital guru dan siswa, yang keempat ada kondisi ekonomi masyarakat, yang kelima ada keterbatasan anggaran pendidikan. Dan upaya peningkatannya yaitu pemerataan jaringan internet nasional, menyediakan sarana teknologi sekolah, pelatihan literasi digital bagi guru dan siswa, pengembangan pembelajaran berbasis digital yang mencakup semuanya, dan yang terakhir pemanfaatan platform pembelajaran sederhana.